Manusia itu disebut to sanda rangka'na, mempunyai lima jari. Manusia yang tidak lengkap akan terpotong jarinya atau, jadi inilah yang digambarkan dengan simbol ini. Kelengkapan manusia karena mempunyai jari-jari untuk mencari makanan dan rezeki di dunia ini. Ini besi yang dulu, yang tidak tahan untuk kayu itu sebenarnya. Itu saja yang menjadi ganti manusia. Namanya mangallo balayan. Mangallo balayan. Jadi nenek itu yang mengalihkan acara ini ke tanaman ini. Jadi pa'takinna Puang, artinya ya puru balangna daripada Puang ini yang duluan mati. Aluk. Alukna. Alukna Pung. Mana? Tae' ma'din la napake punna lawang tau. Iyo, iyo, minta maaf. Nenek moyang. Dari nenek moyang. Nenek. Kendeke. Kendeke bu, kendeke masapi ma'tora. Dado' pong kakema-kema, bendo' siri' soisinna to tama ba'tangna langi'. Ai, para buntu tumangna, tanete tipalungsu'na. Ai, langngan numboko lemo kaise'na ta, to tumampa tau to rumende tolino. Disembangmi bulo lolong di langi', tongkonmi laya'na buaya bolong rampan tama kapadanganna. Dilendokanmi domi boko'na buaya bolong ditanan dio randanna benteng. Nalambi' tandan allu'na, dilando lalanni kedenni to mendao sugi' sola to lellu alangngan. Ulunna, ulunna boko, ulunna boko. Iya, iya. Iya, dan iatu kita to kantaran. Iya. To kaero to soya katangka, kami lampi-lampi saya tamangkai pite lantangan anak-anak bunga, bunga ampona bunga tengah layong. Iya, iya. Na mangka melo. Na siterru'na, tette' misa' ba'tu tilebang allo. Capek. Salah, salah. Salah tu, salah. Rekenni me, rekenni. 2.000, 2.000 sampai tiga. Ya, ya, tangkap ya. Woi, pela-pela kalau bengkok. Dan yang kedua, atas pimpinan dan Magaretta. Mara malasa le. Iya. Jadi iya mo, iya tadi to anu dong. Iya. Apa nana? Oi, mbara tada nakuate. Oh, tang nabela, tang Lora. Lora. Bener dong. Na iya to tangana.